Mga tao ng Jesus King malayin doon na noon maustang lelang ya upayang iba't banwa kanitang konsitoryura ding malatlong persona kanita ka rin pinbanwa mayari ke gana-gana kingantike ning damdam ka nganing Diyos ikbang tunay gawa kong taong mabiye kilala king kadiosan dapat na ke panggawan ing magkasalaya naman ito ka rin niya may kibating malama Diyos anak nga nailog men itatag king sa lalakong palag tumbot pamurat pabatbat ing malapaman at pusmong aning Espiritu Santo idalan king pangatao king dalagang lawit yubo karin kapag lalangang ko karin palipilitin ang taong ikasalanggawan karin yarin lunto naman ingke kang magininduan asadsad king kabanalan isang burira na itang tatagdingatlong persona inyasat at tineketa Iberen Santa Maria Ampun ni Kristo anak na ing palalong binaisip Lucifera mis ng baksik nga nakaring ang iles kanitane kong musik at indalan ning matulid makalalong samban kuya ingking labwa di batiya paliping palpi kasala idnya mo bisi kabutulan ning bekapwa nusig keya Ayo super nganing Dios los berkang kapitan mutos karenya ke kami napus kinguling kataslo mebalduko king impiernos taing Diyos amal tinipane ketininan kimparaye sa terenal itanggabo na malare kinwanik yeta tawan-tawan ang isong katangalana karinepe kikalupa iyada na makatuwa mga edad ng banwa kingatlong polot at lupa Kimbiren Mariang lawit talalawan at akakit Ebakeyan epinaris Peki
kalupa masakit, inigwan na lang tungis. Iya kanong antiketay, Kristo Santa Maria, kagnano paning banua, ulining king upayana, ning Trinidad Santissima, ngining bire na maslag, dili ng babaeng wagas, karin lupan at katulad, seryaning pekasampat, ting Santissima Trinidad, inyang siksak na insulip, king kasalanan memilit, karinepin mo mibait, Biren Mariang lawit, aretognoim pecatoris, pangaras ning panahon nating estado amibilia, iting maulang dalaga, karine meging induna, kintimbus king sablang sala, ing malahat lung persona, king Santissima Trinidad, kinanwayang dayang ditag, ingat yan ang lawit sampa, Biren Mariang maslag, giwaning katawan ita't biglalang ni mangkaladwa, inyang abi nala, ing kadwang persona kita, tinipat me kiyagumya, kani palagiwan Yesu Kristo puning kalam, pablasang Diyos yang tunay, tao namang katutuan at tumbos king kasalanan, itimpe panuliran, ding alang balot megaral, ngarading alang sibukan, Ios epe kasitune, asawa ning Biren Amal, nung dating ni asawa la, Kristong anak ning Mariang, meragul king palayo na, kanong antiketi, paning patriarka, ngalangaring mabeluan, king pekibat daketinan, misjoriting malalam, menibat banwang sakdal, ing Diyosan makapayan, iyang meging asawa ning Birening Santo Sugi, bating mongke yakakasip, ampo naman banting miwi, kami susaki ang sulit, kinig-inig pang tutong Jesus iting malasantong, minipusa kalaro,
ing yayawos na kayang iyong anak, Padre Putabo, kanikang pituturan ding alang di takabaluan, Kingkang Kristo keralanan, King pangatao ng tulik, Ketingeni pilasan. Iyo.